Raya né to. Aduh. Liang asa dadi bin katurang ayah. Niki ring Kahyangan Dalem. Karo bibi. Semangat. Janggrong. Piodalan puja wali ring Kahyangan Dalem bibiné ngaé ténda magenep, aduh. Jak. Cenik kelih dua bajang semangat. Demen atiné tiang nengokin, né ningalin apa dah nengokin, boleh. Buat nengokin sih bareng ayah. Sing kéto. Bareng jak. Umur ngacan nuang-nuang. Bengong bedik gitu, kerauhan gitu. Makan jali umat dong. Kén semeton sareng sami niki sané rauh wengi mangkin. Makan jali dong, nggih. Om Swastiastu. Nggih, suksma Bang Eko mara ya. Yan suba raga inget kén sesuunan riki ngaturang ayah. Dumugi ja Ida mapica rahayu slamet liang rasa bagia kéto. Dumadak ja niki ring wewengkon Bumi Banjar Bengkel, pang sami rahayu, pang sami séhat, polih rejeki. Sing kéto ya. Éto, Bu, umur panjang, suba landak kéto, polih rasa, rasa to liang. Dija tongos liang né? Li. Ah. Tongokin. Dadi sing tongos liang di li ngéné. Liang, udah misi do bawaanné. Li, li, li. Liang. Krengsut nih gue ngomong. Jani yang cara liang liu macam liang to. Dibagi-bagi. Liang 5 menit apa to? Né liang 5 menit, lu udah kata konang nih ya. Itu udah sama sami. Meceki, patut. Yang di meceki to ngirim né. Nyeki raja. Ngotak ada itu. Liang mana? Jak. Liang, itu liang. Nah, yang liang 10 menit, inggih. Nah, jadi ketakonin. Liang 10 menit. Mancing, tadi masih. Tapi nak liu persepsi liang. Ané 10 menit, ané liang apa? Apa? Donak bin li. Coba liwat liangé, nah, né 10 menit to. Yang cara tiang sih ngajak nih. Nah, nak itu yang cara yang ngorta sing ujang 10 menit. Begitu gitu. Nah, gitu sih. Pokoknya liang to bermacam-macam.